Et puisque je suis persuadé qu'il n'y a que l'amour qui puisse nous sortir de la galère dans laquelle on se trouve, j'écris l'amour meurtri, le temps qui fait mal ou qui triche, l'horloge qu'on récupère au fond d'une poubelle de tri. J'écris l'amour dont l'homme a fait le sacrifice quand au hasard d'un détour, il a choisi de tout détruire. J'écris ma honte face au vieux cèdre, présent depuis des millénaires, dont le bois va servir à faire des étagères. L'amour pour les peuples autochtones, chassés de leurs forêts par les tractopelles de Monsieur Bolloré. J'écris l'amour aux réfugiés, ceux-là même qu'on nomme les migrants, faisant semblant d'omettre que les mots sont importants. Et ce sont nos guerres, nos idéaux colonialistes pourtant, ce sont leurs morts, tués au nom de nos principes. J'écris le courage de celui qui se retire, au marin qui prend le large sans savoir s'il pourra revenir. J'écris demain pour celui qui résiste, le chagrin du prisonnier et le sourire de l'homme libre. Et pour ces animaux en cage, toujours beaucoup d'amour, puisque de toute leur existence, ils ne verront jamais le jour. À leurs copains dans les cirques, les élevages, les abattoirs, mais en vouloir à ce monde, c'est en vouloir à notre miroir. L'être humain a encore tellement de choses à apprendre, parce que prendre soin de nous, c'est aussi prendre soin d'eux. Amour, pour ceux qui savent que couper la viande se prononce comme couper la vie en deux. Et encore de l'amour pour ces immenses eucalyptus plantés par la main de l'homme pour en faire des prospectus. Oh, grand arbre, est-ce une consolation? Ton bois fera du papier pour ses livres contre la déforestation. J'écris les larmes de la terre à brevet de pesticides, à coups de lobbies influents dans les rangs de l'hémicycle. Et jusqu'à quand la sécheresse questionne le paysan? Combien de litres de larmes pour arroser ce champ? Amour pour cette bande de copains autour d'une table ronde qui se demandent comment ils pourront soigner le monde et qui décident d'agir d'abord à leur échelle. Il est un premier grain de sable qui deviendra le Sahel. Mais faire sa part ne suffit plus, mon petit colibri. Demain, il sera trop tard pour éteindre l'incendie. Je voudrais plus de cœur, je fais pas confiance aux machines. J'écris l'amour avec le A de anarchie. Amour, amour, amour pour ceux qui trouvent la force de tout quitter, leur patron, leur confort, leur petite vie bien meublée, qui se mettent en danger pour apprendre comment résister et qui redonnent du sens au mot humanité. J'écris l'amour pour tous ces cœurs un peu perdus, exclus d'une société insipide qui ne leur ressemble plus. Amour pour ces gestes, ces attentions, ces petits riens qui font les trésors de notre quotidien. Pourquoi l'amour, je te le demande, pour tous ces produits qu'on achète, qui viennent de l'autre bout du monde, en avion ou par cargo, pour tout ce que l'on consomme ou bien pour tout ce que l'on rejette, pour ces décharges sauvages qui dégueulent dans le cave de peau? Pourquoi l'amour pour ces mômes qui perdent la vie dans les mines de cobalt, à fabriquer mon téléphone portable? De l'amour pour notre eau potable, qui nous est si précieuse et qu'on gaspille pour faire refroidir des foreuses. Il y a des usines partout, les hommes sont à genoux, les paysans de l'autre bout du monde cultivent leur blé pour nous. Alors, ouais, tout ça nous semble abject, mais l'Europe a déjà perdu les 4/5 de ses insectes. Amour, 200 espèces qui disparaissent chaque jour. Amour, puisque l'on vient d'atteindre le point de non-retour. Urgence, partage, secours, réalité. Cédric Héroux condamné pour délit de solidarité. Au nom de toutes ces choses qui sont impalpables, que l'on ressent avec le cœur, surtout quand on est vulnérable, l'être humain est-il réellement pardonnable? Et sommes-nous tous victimes plutôt que d'être coupables? Amour pour les artistes dont je croyais partager les combats, au nom de tous les rêves qu'ils ont fait naître en moi. Imaginez seulement l'ampleur de mon désarroi quand je les vois signer des pubs pour du Coca-Cola. Mais de l'amour quand même, puisqu'en offrir est un devoir à tous ces gens qui s'égarent sur le chemin du avoir. Amour pour toi, camarade,
Je sais que tu fais ce que tu peux, que le monde est malade et que tu voudrais qu'il aille mieux, mais voilà. Ça implique des sacrifices, des choix de vie, et de comprendre que demain se construit aujourd'hui. C'est quand on aime et quand on donne, qu'alors on s'enrichit. J'écris l'amour avec le A de anarchie. Et j'écris l'amour pour tous ces mômes qui n'ont rien demandé, débarquent sur une planète fragile, déjà bien abîmée, contraints d'appartenir à une espèce suprémaciste, une espèce qui s'injecte du poison dans les racines. Pourtant l'amour est dans la plante qui se dresse avec alacrité et qui lutte, qui résiste à la gravité. Son combat dure chaque instant, elle le mène en silence. Regarde-la nous apprendre le sens du mot résilience. Amour pour les milliards d'humains ici présents, nous qui nous sommes multipliés par 7 en 120 ans, mais les richesses de l'Occident sont source de souffrance. Ailleurs, on exploite l'autre au nom de notre croissance. Les peuples sont asservis, étouffés par la misère. La Méditerranée est devenue le plus grand des cimetières. Et pour tout ça, l'amour, pas sûr que ça suffise. Un grand singe meurt quand un enfant mange un Kinder Surprise. Y'a plus d'oiseaux nulle part, ni sur les branches, ni dans les cieux. Avec le temps, les printemps sont devenus silencieux. On voulait vivre en harmonie, perpétuer les rituels. Mais à Paris, on peut déjà louer des robots sexuels. J'écris l'amour pour notre jeune et doué président. Au nom de tous les riens, au nom de tous les feignants, je vous souhaite d'être heureux, monsieur, de tout mon cœur, de connaître le bonheur simple d'un jardin qui change de couleur, de vous éloigner des chiffres et de retrouver l'équilibre. Le seul moyen d'être libre, c'est de faire partie du cycle. Les paroles en plastique finissent à la poubelle. Au mieux, on les retrouvera dans l'estomac d'une baleine. On est d'accord sur un point, la vie est terriblement belle. Mais il y a peu de chances qu'on change le monde à coup d'action individuelle. Alors, unissons-nous et détruisons ce système. Unissons-nous et détruisons ce système. C'est aussi ça l'amour, c'est pas seulement des je t'aime. Nous sommes les derniers hommes à pouvoir décider de dire non à leur idéal, non à leur puce RFID. Nous sommes les tout derniers, ouais. Désolé d'insister, mais demain, il sera trop tard pour résister, alors. Unissons-nous, tentons de faire le bien, puisque c'est sans doute ce dont le monde a le plus besoin, au fond. Et parce que je ne crois plus aux autres solutions, j'écris l'amour avec le R de la révolution. Merci. Je m'appelle Kalune. K-A-L-U-N-E. L'album s'appelle Amour et il arrive tout bientôt. De l'amour sur vous, merci.